Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allah Subhanahu wa Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wallahu yudha'ifu liman yasha, wallahu wasi'un alim. Sadaqallahul azim wa ballaga rasuluhun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ma'asyiral muslimin wa zumratas salihin, jamaah sekalian yang senantiasa dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teppajai ipakkoli-koli tanra asukkuruketta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba engkata mopa nawereng kesempatan, napinreng umuru, nawereng adisi-disingeng, nia teppe simata engkai mattugengka ri lalenna atitta. Atau pada engka maddappungeng ri lalenna masigitta e, de lai akkattai akkacecceng ri deceng engkae najjampia Puang Allah Ta'ala. Engkaki hadere simata-mata, insyaallah, degaga yakkattai sangadinna ituntu iriona Puang Allah Ta'ala. Magi naparellu yakkaceccengi iye uleng Ramalang? Nasaba takkale engka mopa kesempatan nawereki Puang Allah Ta'ala rattai iye uleng Ramalang, belum tentu irattai Ramalang pemeng. Nasaba wedding jaji ko to gili-gili lao atau lao abio, engkana biasa wae sibawa mattarawe taung riolo, Ramalang riolo ri lalenna masigitta e, deni gaga. Saba magai? Naratteni pangollina Puang Allah Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat nennia pappasalama massa ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik. Nabi iya simata engkai accoeri salompena. Ipatetto sunna'na, naweddingngi nassabari salama'ki ri atuo-tuo linota, salama' tokki matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye wenni yuttamaini wenni maseppulo pole ri ompona uleng Ramalang. Yang demikian kita berada di penghujung sepertiga pertama dari bulan suci Ramadan. Tawatelluni uleng Ramalang ri lalenna iye taung. Aga najjancia Puang Allah Ta'ala ri wenni maseppulo pole ri ompona uleng Ramalang? Naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Yarzuquhullahu khairai dunya wal akhirah." Nawarekki Puang Allah Ta'ala Pappedalle madeceng, makkotoparo ri lino, makkotoparo paimeng ri akhera, insyaallah. Jadi, yakko engka mokki makkatta-kattaiwi, makkasiwiang papole deceng, baik itu sempajang sunnata, sikkiritta, nennia siagae ega pakkasiwiang lainnae, de'ga kiakkattai, ikhlaski semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan insyaallah napasiduppaiyyaki Puang Allah Ta'ala aga kiakkattai ri tujunna kebahagiaan hidup kita di dunia, makkotoparo paimeng kebahagiaan hidup kita di akhirat. Karena malam ini sekali lagi, yarzuqullahu khairid dunya wal akhirah. Napakkedalleki Puang Allah Ta'ala decenna lino makkotoparo decenna akhirat, insyaallah. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Denre engka ayatna Puang Allah Ta'ala kirampengekki ri lalenna Al-Quran malebbi'e. Napaui Puang Allah Ta'ala, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wallahu yudha'ifu liman yasha, wallahu wasi'un alim." Naseng Puang Allah Ta'ala akkalarapangenna tau engkae mappalao, tau engkae balancai waramparanna, yunfikuna amwalahum fi sabilillah, ri laleng napurioe Puang Allah Ta'ala, kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila, pappadai tau engkae mattaneng siddi biji-biji. Sibatu biji, pada-padanna sibatu pao nataneng. Sibatu jampu. Gangkanna iyaro nataneng-tanenna ro sibatue engkani tuo menre mattakke pitu. Natungka tassiddie takke yakko mabbuai siaga buana, tasseratu buana siddi takke. Tasseratu buana siddi takke. Jadi, yakko pitu takke, egana buana 700. Makkoro batena Puang Allah Ta'ala, malekki akkalarapang yakko engka mokki mappalao, ipalaoi waramparatta ri lalenna purio Puang Allah Ta'ala, alena melo mpalai nasaba ekka 700 malleppi. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ekka 700 melo nawalekekki Puang Allah Ta'ala, malleppi ekka 700. Yakko siddi 1000 rupiah misalnya iteppakko celengengnge, yakko laloi pubbilala maloi celengeng, ya laloi paddarma maloi celengeng, 1000 rupiah. Siaga nilainna ri sesena Puang Allah Ta'ala melo nawalekekki 700.000. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu. Batena Puang Allah Ta'ala melo mpalaki malleppi-leppi, akkanennengngi ri atanna, hadirin. Magi Puang Allah Ta'ala napaliccu-liccungngi, yakko tu pegau deceng namelo mpalai nasaba maliccu-liccung ampalana. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha, wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha. Nigi-nigi tau pegau deceng, Puang Allah Ta'ala melo mpalai nasaba 10 deceng. Nekia yakko jana pegau, siddi ja, siddi tommi bawang dosana. Magi nappakkoro, magi de nappada-pada. Makkanennengngi Puang Allah Ta'ala ri atanna. Nasaba magai? Yakko amalattami, deceng engkaimi pura ipapole yattuangi, tania akkamase pole ri arajanna Puang Allah Ta'ala, itu decengnge nulle kapang. Sala cedde de nakenna. Nasaba magai? Idi malomoki takkalupa. Wedding jaji poleki mabbere jama, poleki masigi'e, passempajang bere jama. Nekia lisu siki, okko mopi lalengnge nacappu na iyaro nangnge appala bere jamata. Nasaba magai mega ladde dosa, malomo ipapole, leni sadari. Ya. Sitinro siki, sibata pole mabbere jama. Irita si tauwe. Masalah model, icurita si jana. Ipau-pau ri monri si. Yuja si, dan seterusnya. Capui. Apalana bere jama. Iya. Dimakkanenneng Puang Allah Ta'ala ri atanna. Makkamase Puang Allah Ta'ala ri atanna. Sehingga iyaro napalliccu-liccungngi deceng engkae nataro ri tujunna pakkasiwiang engkae ripapole, hadirin. Apalagi uleng Ramalang. Pina napalliccungngi appalanna Puang Allah Ta'ala, luar biasa sekali, hadirin. Malleppi-leppi. Narimakkuannanaro, aja tatahang waramparatta. Tapakkegunai sibawa madeceng. Nawerekki Puang Allah Ta'ala akkalarapangeng ri tujunna ibalanca waramparatta lao ri arajanna Puang Allah Ta'ala, ri lalenna purio Puang Allah Ta'ala, melo palleppi ekka 700, 1000 rupiah nilainna 700.000 melo nawalka Puang Allah Ta'ala. Apalagi yakko 10.000, 100.000, 1 juta. Idi nami bawang warekeng siaga egana appala nawerekki Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala pau ri lalenna Akorang. Jadi, narimakkuannanaro sedapat mungkin kita manfaatkan momentum Ramadan ini untuk banyak-banyak berinfak di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kegini pakkere'e, kegini miskingnge, kegini anak yatingnge, kegini janda-janda yang tidak ada yang mengurusnya, yang sudah tua, degaga keluargana mursu, degaga tau mappodiang, tau mamalae, mega ladang pahala yang bisa kita manfaatkan dengan memanfaatkan harta yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kegini masigi melo ibantu, kegini sikolae, kegini pesantren. Itu adalah ladang-ladang pahala semua, hadirin. Jadi parellui tu mallabo-labo ri tujunna uleng Ramalang. Seddinna engka mopa kesempatan nabariki Puang Allah Ta'ala. Ri tujunna waramparatta, hakikana iyaro yappunnaiye, iyami tu bawang purae lai palao, yassakkereng, yassumbangeng, yassidekka ri lalenna purae Puang Allah Ta'ala, hadirin. Jamaah sekalian, nekia parellu toi kipahang ri tujunna appalawae engka itella sedekah wajib, engka to itella sedekah sunnah. Itella sedekah sunnah. Kegero itella passidekka wajib, iyanaritu sekke'ta. Mega tau manggala massumbang. De namo nawenni-wenni iteppu asenna 100.000, 200.000, 1 juta, 2 juta, dan seterusnya. Nekia ternyata iya passidekkami, de nengka na manggala massumbang, manggala massidekka, nekia de nengka na nassekka, de nengka narekeng sekkana, hadirin. Padahal iyaro sekkae itu adalah merupakan kewajiban, salah satu rukun daripada agama kita. Rukunna asalengnge salah satunya adalah menunaikan zakat. Ipessu i sekketta. Ipessu sekka. Siaga naro sekka. Ya. Pekko carana? Irekengngi jolo siaga egana jumlana waramparatta engkae napakkedallekiki Puang Allah Ta'ala. Kalau harta kita sudah sampai setara dengan lebih kurang 87 atau 88 gram emas, tamani tella sipassakkarang. Sudah masuk nisab. Iya. Tamani sipassakkarang, siaga sekke'na? 2,5%. Ya, taroni pakkalipu. Yakko engka dita 100 juta, siaga sekke'na? 2,5 juta. 2,5%. Nekia biasa laddeki di menneng, wah, ega paje ro. Mega ladde, mangi tanna mega iteppu, yaseng nasaba imero melo ipalao tiengerang 2,5 juta. De nengka niengerang ero, engka mupa paje monro 97,5 juta. Padahal iyewe waramparatta niga pakkedallekiki? Puang Allah Ta'ala, Puang mabberewe dalle. Iya. Iro jammanta ipassadiang watakkale. Kita meluangkan waktu untuk mencari harta mulai dari pagi sampai malam. Sappaki pappedalle, pappedalle na Puang Allah. Naekia biasa ladde. Magi yero anu nabberengngi. Pappedalle na Puang Allah Ta'ala sappa, naekia yallupaiwi Puang Allah Ta'ala. Mega to tau mappakkoe, hadirin. Rezeki dari Allah. Ya, nakkaluttureng. Naekia takkalupai niga mabbere dalle, hadirin. Narimakkuannanaro harus selalu kita seimbangkan. De nacceng Puang Allah Ta'ala to majjama, to siladda majjama, naekia aja tosi takkalupa. Isappai dalle nabbereng Puang Allah Ta'ala, naekia iya allupai to mabbere pappedalle. Harus juga kita sadari bahwa di dalam harta yang kita miliki, yang merupakan rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, tania metto idi maneng punna, engka hakna pakkere'e, engka hakna miskingnge, engka hakna anak yatimnge, engka hakna bangunan yang didirikan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi perlu disadari, yakko idi maneng warekeng ero de nengka tapessu sekkana. Manrasarki matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Alladzina yaknizuna adz-dzahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabasysyirhum bi'adzabin alim. Tau engkai tuli tahangngi waramparanna na de namepessu sekkana. Naseng Puang Allah Ta'ala, pacaddio-rio nasaba matti melo icallang nasaba paccallang mappepeddi, hadirin. Iya. Kemudian kita kembali bahwa yang utama yang harus kita lakukan pertama itu sebelum kita memberikan sumbangan, memberikan sedekah, maka kita harus menunaikan lebih dulu zakat daripada harta kita. Yakko genne'i sipassekkereng, tapessu lalo. Konero weddinni ibage-bage, engka tawana pakkere miskingnge, engka tawana pakkere, engka tawana miskingnge, engka tawana masigi'e, engka tawana pesantren dan seterusnya. Iya. Yakko de tessengngi bagai, sekarang ini sudah banyak lembaga yang mengurus tentang zakat itu. Ada Baznas yang dimiliki oleh pemerintah, ada juga lembaga amil zakat yang ada di desa dan kelurahan, ada juga organisasi-organisasi yang mengurus tentang zakat itu. Ada Lazis dari NU, ada juga WIS dari Wahdah Islam itu. Yakko de tessengngi tujunna bage-bagena ero, tolli mo iyaro nangnge makkeda, melo kaje laianu assekka kue, genna moga waramparakku sipassakkareng, yaregga na de. Genna niga? Na yaregga na de. Waramparatta yakko genna ni sipassakkareng, satu sudah sampai pada nisabnya. Kemudian nawajiri tu, nawajiri sakka yakko genna ni haulna, genna ni sitaung iparakai. Iya. Yakko de papale nagenna sitaung iparakai, sudah belum sampai pada haulnya, nameki massidekka, de to namarigaga. Inaro mancaji passidekka, hadirin. Passidekka sunnah, sumbangan, infak. De pale nagenna sipassakkareng, belum sampai kepada nilai lebih kurang 87, 88 gram emas. Nappai 50 juta misalna. Naekia macinna ladda tokki, de to namarigaga. Napoji Puang Allah Ta'ala. Napoji Puang Allah Ta'ala yakka tau masakina, tau sogi, magala, mappalo, malabo. Mappalo ri laleng Puang Allah Ta'ala. Lebbipa napojinna Puang Allah Ta'ala yakko tau mamala, tau maperri, magala topi, malabo topi massumbang, hadirin. Alladzina yunfikuna fis sarra'i wad darra. Tau engkae malemma palaowi waramparanna ri lalenna puri Puang Allah Ta'ala, baik ri wettu masaginana, lebbi-lebbi pa ri wettu macipina, insyaallah. Lolongengngi fasilitas pole Puang Allah Ta'ala, tama ri golonganna atanna Puang Allah Ta'ala, orang-orang yang bertakwa dengan sebenar-benarnya takwa. Dan itulah yang akan mendapatkan, disiapkan untuknya surga, insya Allah, hadirin. Kemudian idi paggalungnge, nakenna tokki itu sekke. Biasa to de nisadari, ipoji yakko mega iduppa, naekia de nengka ningerang pessu sekke. Ko mage nassekke paggalungnge, yakko mengalai, yakko mappassangkiwi. Wa atu haqqahu yauma hasadih. Tunaikan haknya di hari memetik hasilnya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Biasa yallupai, deje ni yallupai, ciame tokki ha. Siaga nilainna ero natama sipassekkera yako galung. Biasa siddi tong tellu pikulu siaga sekke'na iyaro, 5%. Yako yongkosokiwi aggalungetta nainappa duppa. Ya, paddompengenni, ipupukini, yalliangngi pupu, yalliangngi racung. Ya, yappassangkiang dan seterusnya, mega ongkoso'na. Ya, 5% kena. Nekia yakko taneng-taneng, de nengkani yurusi taneng bawammi. Nappai lampa Puang Allah Ta'ala senna ki asele, ternyata mega asele nakennaki 10%, hadirin. Iya. Iya. Yakko iduppai misalnya 20 karung, siaga sekke'na? Sikarung. Sikarung. 5%. Weh, iko baji sikarung. Yakko ta 70 gabai. Ya, lebih kurang 700 sabbu. Lebbi pa. Biasa to ki manenneng, mangel to manenneng, nangka mopa je tu 19 karung ini taroki Puang Allah Ta'ala. Niga maleki dalle, niga patue barampa, niga patue taneng-tanengta Puang Allah Ta'ala, niga pabbuai Puang Allah Ta'ala. Mangini yallupai, mangini. Tonaro kapang, tania kapang. Ye tonaro makkokkoe na dena melo tuju. Abbisi satta nasaba mangke, sakkatta de naberes. Engka sitano, yakko de nanre balao, nalai wae. Yakko de nalai wae, nalai serrang. Iro carana Puang Allah Ta'ala malai sendiri kewajibatta, nasaba maga de nengka niperhatikan mawerengngi hakna Puang Allah Ta'ala. Yakko ritutuki. Ya, tatanai-tanai aleta, magamo bateta pessu sakka'na ri tujunna agalungetta, hadirin. Aja' na tatajeng makkeda de' gaga wala pole padangkangnge, de'. Tapalangsung bawanni. Niga ni yaleng? Pakkere miskingnge. Orang-orang terdekat kita, mungkin engka tu amureta maperri-perri, mungkin engka tu sappisetta maperri-perri, mungkin engka bali bolata. Iyanaro pasti. Suro bang patase makkeda engka sakka'ku e tiwireng iyanu, podangngi maka tarimangngi sakka'na. Iya. Nasaba maka, iya adalah merupakan salah satu daripada pondasi agama kita, rukun agama kita, menunaikan zakat. Kewajibatta memang. De' nasukku asalangetta. Yakko de' nipigau iyaro. Amo massempajaki, mappuasaki, menre'ki haji, naekia de' nipassu sakka'ta pole ri rampang engka nawerekki Puang Allah Ta'ala, yakko genne'i sipassakkareng, de'topa nasukku agamata, hadirin. Jadi, taperhatikan lalo. Banyak sekali ini adalah merupakan bentuk daripada ibadah sosial kita. Tujuannya untuk bagaimana mengatasi kesenjangan sosial, persoalan hidup yang ada di tengah-tengah masyarakat. Ini fungsinya zakat, bagaimana kita saling berbagi. Dan di Ramadan ini kita harus belajar bagaimana kita bisa bersikap tenggang rasa terhadap sesama dengan senantiasa berusaha untuk memberikan yang terbaik dari harta kita. Baik itu kita berikan langsung kepada fakir dan miskin, maupun kepada segala bentuk perjuangan di jalan Allah, termasuk masjid, pesantren kita, sekolah kita, dan seterusnya, hadirin. Mudah-mudahan naenreki Puang Allah Ta'ala ri laleng madecengnge, selama'ki ri linota, selama'ki ri akhera'ta, insyaallah. Melo addampekka yakko engka adakku tappasala. Billahi taufiq wassa'adah, wallahu yad'u ila darissalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.